inspirat, milites Christi sur nous, non deficiemus in pugna, Dominus est victoria. Non frangit nos adversitas in verbo Dei permanemus. Cantus noster ascendit caelos in aeternum laudamus. Et bellum convenium in corde fidei templum est. Sacrum lumen nos illuminat, Dominus custodit nos. Dominus custodit nos.
mortis et Lux infinita in corde fides in voce cantamus Deo in medio belli hostes runt non timemus crux in manibus flux in oculis In nomine crucis prosedimus ad lucem aeternam per sanguinem sacrum. Fratre sumus in fide dura, gladio et oratione pura, non timebimus tenebras mortis, nam Dominus est fortitudo nostra. Deus vos, milites templi sanctificati, Deus vos, ad gloriam Dei in aeternum. Corpus cadit sed anima surgit, corona vitae post crucem fulget, terra tremit sub equo sancto in Deo spes, in cruce pacto.
caelorum da nobis pacem net memores to sanguinis nostri da lucem nostris tenebris et dona nobis requiem aeterna. Honor eternus lux infinita milites templi nunc et semper ad maiorem gloriam Dei. Crus sancta lux mea, tux in tenebris, via perignem spes in dolore in nomine tuo, ambulamus forte. Deus vult, Deus audi, cor nostrum tibi Domine fortis, sanguis noster pro pace tua, gloria tua, finis belli. Victoria fidei, Victoria fidei, in aeternum.
custodit nos. Frangit nos adversitas, in verbo Dei permanemus. Cantus noster ascendit caelos, in aeternam Alleluia, Alleluia, Dominus regnat in gloria. Alleluia, Alleluia, in aeternum laus et victoria. Gloria in aeternum, proxet fides vincunt omnia. Spiritus Sanctus inspira, milites Christi surgut, non deficemus impugna, Dominus est victoria. Bueno,